Lipsong long phar karbia khe aman ke jorpusi ar bok pen sentara hithia long phuloni angkang BJP tumpen lipsong long phar ami phi ke kaipon pini ni phai kre player ni adaba por phuloni constituency ke parlo sentara hithia long phuloni BJP tumpen lipsong long phar ami phi ke kaipon ang ko ka thike PGR kache song ponalong karbia khai phan aman ke jorpon kache song ason ke kapre dopiklang bon tanon ke achu kache soy sendel le kachi I lahai ke isi khe pharman aman ke jorpina lasilason khe aman ke jor phan ke karbia tuman ta pinrem ponangji lapen ada islami en ponangji puta ningje pon kache song tumke kapre ka song tumta dopiklo bon tan lason lit song long phar ke ja ponason ke ave lasilason tuma phan ke leader puta hok ponang ni puta pachini pon Orkanthi homosti along CM interaction program ke pad do long ile tum sar ka ching online do sing rong hang lam the pu thak edhek a ot lang no tum mate litson rong phar faction atum a group atum la puson ile tum ka ching online IMLA aphan kalili kalang lang karbok apu thak se pinang le tum phan social media nang athing no ne tum bang na ko bo Sike bang na karon bang elala hai isi bang ge iri tum hal sota ki ong dung karbi ni hang ni rep ara katum ninje dum kai chingchap dum kai lapuson tu athema pilo rodangte alang litum ke dam tanga por hor lapuson PGR men pen NC lapuson ka protest sa program deng lo labang so program along alang litum sendela leg aking op alek arphek pen nachuche soy kalili kan lang ke claim pon laso protest amen pen alang litum ke claim pon to lasi nilitum kipudami alam magalalo lapuson nabang tu jate mane lapuson ke claim tap leaders bangke nilitum karbing long arat tum ke leaders tu tungte bala pen hok thek the daji pipono pulongte ile tum karbia society long bangke ho tirthe nangke plang pen non an ile tum kachini dun ke thek dun an eno tactic emek tactic labangke la son ke aker tang thetan inong phuloni pen dirchuna rongpi karbing long life